Ko hikkitii ɗon rek, ko woni tigi tigi on programme on, ko honɗum woni ñaawoore si neɗɗo woni ko feƴƴini ɓeya nden ñande jemma ka suudu ton e jaarugol, weeta bimbi dawa, e yummiraaɓe wona ko yolloyi ka caangol, haray ko ɗum ɗo woni. E mi faala humpitaade ñaawoore mun ka diina al-Islam, inchallah. Naam, haray ko holluɗon kon, ko non woniri goonga ko wiyetee kon. Meɗen yaafino fota fota wonaa seeɗa, inchallah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، haray lanndal mon ngal, sifa ɗi pratique ji, si goɗɗo maayi, ɓe yaha ɗon jemma e jaarugol, haa weeta sonnaaɓe heynotooɓe ɓen yaha non ɓe ukka ɓe e caaɗi, ukka ɓe e ɗumaaji e gordo gardaare. Ñaawoore ɗin pratique ji ka diina, haray tigi tigi on ɗin pratique ji jeyaaka ka diina meɗen, jeyaaka kadi e coutume mo diina men kan accepti. Parce que tawi yejjitu no woodi piiji hara ko coutume qui n'ont rien à voir kañum e diina kan, kono hara lislaamu no accidi en e majji maadaama ɓay ɗi lunndaaki principe ji diina kan. No jeyaa e muɗum naɓugol haɓɓere goro en. Ƴamirgol haɓɓere goro ina ko ƴamirde, haɓɓere goro mi annda tortorde, tororde, sifa koye piyoye fof, maadaama en exigeali, en imposaali, wi'en liyen ɗum ɗon e sellugol dewgal ngal, maa liyen ɗum ɗon e innugol, si tawi ɗum ɗon waɗaali dewgal ngal, ngal sellataa, maadaama en waɗiraali non, hara ko affaire teddondirgol tun, y a aucun problème. Ko honto problème o wonoyta? Ko innugol wondema si ɗum ɗon manki, haray dewgal ngal, ngal sellaali, nanga e memmino problème ji kadi alaa. Mais e ko nantata e ɗum ɗon. Kono haray o système ɗo, o pratique ɗo, o coutume ɗo, ko coutume wonduɗo e shirku e bid'a. Parce que fii honɗum ko woni enen en, no ɓuri kon yimɓe ɓen, hiɓe yiɗaa ko wi'etee ko bid'a maa wowleede innde bid'a maa wowleede innde shirku. Ɗum ko eti wo ko maa ɗum wowlee haa ñande Alla roni leydi makko ndin. Fii bid'a e shirku, ɗum wowlete en nanay ɗum yiɗuɗen, en nanay ɗum hara en yiɗaa kadi. Sikke wo alaa. En faami? Donc diina kan ko haa ñande Alla roni leydi makko ndin ko o wi'i o reenay diina makko kan. Donc à chaque moment heɓoto wowlayɓe fii diina makko kan. Parce que yimɓe ɓen ɓe etinoke yo jamaa on fanku, tertoda yimɓe ɓen e ko ɓe faalaa kon. Ɗum neeɓi ko état. Ila e annabaaɓe, fewndo annabaaɓe. Kono gasata, gasata few. Diina Alla kan ko ka yewtete fii muuɗum haa ñande darngal. Sabu Alla no ƴetti e charge, "Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun." Ko menen woni ko jippini Alqur'aana, ko menen kadi woni ko reenata nde. Ko menen jippini diina kan, ko menen jeyi diina kan, ko menen kadi reenata kan. Donc, haray ɗum ɗo, sifa o pratique, min en particulier hella ka amen, ɗum ɗon alaa. Si goɗɗo feƴƴinii arugol jemma jaara haa weeta, si neeniraaɓe yahe ukke e di'e, ɓe heyno wona jooni konti heynagol ngol, sifa ɗum ɗon, min mi annditaali ɗum ɗon ka hella côté ka amen. Ko ɗum waɗi pratique ji buy no serti e côtéji ɗin. O yi'ay pratique ji waɗeteeɗi ɗum ɗaa, ko waɗetaake hella to. O yi'ay façon ji waɗeteeɗi hella to, ko waɗetaake hella to. Donc, haray non no ka amen, effectivement, miɗo maanditi, wano mi nanay ɓe inna keynguuɓe ɓen, wano jooni na yo tin, so fokkiti mi annda si ko lootagol, maa wuppugol, ɓe jaɓata hay o tin lootoo ka suudu. Ko naɓugol mo e caangolji. Hay si non ko ka saare goy ɓe naɓay o tin ka caangolji ɓe loota o tin ton. Ɓe inna ka ɓe dawna o tin kadi bimbi subaka. Donc, haray ɗum ɗon, musiɓɓe julɓe, non seulement ko shirku, haray kadi jeyaaka e diina Allah subhanahu wa ta'ala kan. Haray sonnaajo heynagol makko ngol, jaarugol alaa e mum, si moodi makko tabiti, o feƴƴini systématiquement sonnaajo on naati e keyngu. Ɗum naa ko naadetee non. Wonaa ko mooɓondirtee wi'a meɗen naadude kaari keyngu. Automatiquement, si wonkii moodi makko kin sortike ka ɓanndu makko, automatiquement haray o wonii keynguujo. Est-ce que ɗen faamude ɗum? Donc, haray ɗon hannde kadi ko lannda kanko sonnaajo on pratiquement ko yo o sansu conci makko e façon ɓornateeri makko no woowiri non. Ɗon kadi hottaaka wi'ugol ko maatun o couleur ɗo, wano woɓɓe côtéji e ka meɗen, enen haali pular la plupart ko dane. Woɓɓe goo no ton ko bleu. Woɓɓe no ton ko haako. Ɗum ɗo fof, ma anzalallahu biha min sultan. Alaa ton couleur unique, spécifique, wi'aaɗo keynguujo ko ɗum ɗo o ɓornotoo. Donc, haray hella on domaine ɗon, sonnaajo on ko o lanndaa ko yo o ɗuytu façon ɓornateeri makko ndin, o ɗuyta kadi yaltugol makko ngol yaha, jinndoya. Sinaa hara ko la budda, ko tata feere alaa ko maa tun o yaha. Wano yahugol jamaaji en, e gordo gardaare faatulle en, ɗum ɗo fof haray ko yo ɗuytu. Ko won non lootagol makko ngol, kanko lootantoo hoore makko. Ñande o faalaa comme normal, comme d'habitude. Ɗum ɗon changeataa. Ñaamugol makko ngol changeataa, yarugol makko ngol changeataa, lootagol makko ngol changeataa, wuppugol makko ngol changeataa kadi. Ɗum naa ko eɓɓantee ñalaaɗe non. Ɗum naa ko mooɓantee yimɓe non. Enen non ɗen anndi lootagol keynguujo on ko ñalaaɗe suɓetee. Wuppugol makko ngol ko ñalaaɗe suɓetee. Ɗum ɗo fof, musiɓɓe julɓe, ko huunde harmunde nii, parce que ko kereyaa ɗum ka diina, non seulement no wondi e shirku, no wondi kadi e bid'a en même temps. Haray julɓe ɓen ko maa tertoo ɗum. Keynguujo, ko lanndaa ko yo ɗuytu façon, o ɗuyta itta koɗe noppi e ko nantata e ɗum, o ɓornoo normal, simple, o ɗuyta yaaduuji ɗin no woowirnoo non. Ko ɗum ɗon o lanndaa, ko hedditii lootagol o looto ñande o faalaa wo. L'heure mo o faalaa wo, o wuppay kadi ñande o faalaa, l'heure mo o faalaa. Naa yo gooto aro e lootugol mo was ko o boobo, maa ko o nawnuɗo. Miɗo yawde men loota keynguujo on. Subhanallah. Haray yo Allah wonu ballo meɗen. A wowlay ɗum ɗo tun non ɓay yimɓe ɓen tellement ɓe wowtiino ɗum. Ɓe na, "Hee, wota on jento ɓe. Ɗum kaari wanno sifa ɗum, kono o mayno. Kaari wanno ɗum, o heɓuno problème." A sikkay goɗɗo ko tagiraa ɗo ko luttugol. Hara ɓe waɗa allusion ji ɗi tawata ɗi concordataa few e ko ɓe woni e réalité ko wona wolede kon. Donc, haray yo Allah wonu ballo meɗen, haray tertoɗen ɗum ɗon, ɗum ɗon o jaarugol kan itti e sikke, na non fii façon no wiirɗen non, e weetugol bimbi e naɓɓugol ootin e loƴƴugol mo e di'e, e naadugol mo e keyngu yaagal, naata yaltina e waɗa shirkuji, gordo gardaare o fottataa e gorko, o fottataa e ɗum e ɗum. Ɗum no hulɓinii, musiɓɓe, yo Allah wonu ballo meɗen. Haray ko ɗum ɗo marnoɗen ko ɓanginen, si sawaaba woni e mum ko Allah arsiki en. Si ko asku ɗum yo Allah subhanahu wa ta'ala on tawi faljere woni e mum yo yaafo en. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray eɗen anndintina kala faalaaɓe henndaade ɗiɗo ka YouTube no organisori, yo ɓe yahu ka YouTube ɓe winnda Duɗe Diina TV, siga no yiɗon no winndira ɗum ni. Binndol boɗewol ngol yalta ɗon, ɓe ñoƴƴa e maggol. Talihun kun kadi yalta e ɗon, ɓe ñoƴƴa e makkun, siga no yiɗon no girta ɗum ni. Ɓe waawa henndagol ɗiɗo question réponse ji e ɗiɗo bayanaaji ka chaîne meɗen YouTube ton no timmiri e no organisori. O wi'i ko ni winndirton Duɗe Diina TV. So winndiri ni on ɗaɓɓiti, on yi'ay chaîne on. So on yi'ii mo, on yi'ay binndol boɗewol ngol ɗon no wi'i yo on abono, ñoƴƴon e maggol. Talihun kun kay yalta ɗon, ñoƴƴon e makkun, siga no yiɗon no gerda ɗum ni. Yewtereeji feƴƴuɗi ɗin on waaway ɗi henndaade, arooji ɗin kadi on waaway ɗi henndaade. Ton kadi hino organisi, ɗon anndi ka Facebook ɗo organisata. Ton non on waaway yaagol hara no organisi, haray ɗon faala, ɗum wi'ay ko Karmoko Kaari mi heɗoto, hara ko yewtereeji on ɗon tun heɗoto ɗon. Si ko an Docteur Mouhamadou Wuri Bari. E karmokooɓe ɓe yetten ɓen hiɗen feƴƴina maakuuji muɗum ka Facebook ɗo fof, haray meɗen wasiya on, yo on seena ka YouTube ton, waɗa no min holliron ɗo ni, abonno ɗon, on ɓeyda heɓugol nafoore inchallah.